se nos pide que determinemos la segunda derivada de la función dada. Tenemos f de x es igual a 5 log natural de la cantidad secante x más tangente x. Observe cómo tenemos un composición de funciones aquí y por lo tanto tenemos para aplicar la regla de cadena con el fin de encontrar la derivada. Y ya que el otro es un registro natural, vamos a utilizar la fórmula derivada. El derivado de log u con respecto a x es igual a 1 dividido por u s su primo, donde u es la función interna. Lo que significa, en nuestro caso, u es igual a x secante más x tangente. Entonces, si u es igual a secante x más tangente x, podemos pensar en la función original como solo 5 log natural u. Y ahora tenemos que encontrar u' x, donde u' es igual a la derivada de la secante x más tangente x es secante x veces tangente x. Más la derivada de la tangente x es igual a x. Observe cómo u' hace factor porque tenemos un factor de x, así que vamos a escribir también u' en forma factorada, que es secante x veces la cantidad, tangente x, más x. Y ahora vamos a encontrar la primera derivada, donde la primera derivada es igual a la derivada de 5 log u natural con respecto a x, que es igual a 5 veces 1 sobre u veces u', que, en términos de x, tenemos f' de x, es igual a 5 veces 1 dividido por u, que es secante x más tangente x. Ahora tenemos tiempo su prime. Mirando el denominador aquí, escribamos u' en forma factorada, que es secante x veces la cantidad, tangente x. Más secante x y, como una fracción, tienen un denominador de 1. Y recuerde, la adición es conmutativa, es decir, el orden de la además no cambia la suma. Y por lo tanto tenemos un factor común de tangente x más secante x, entre el numerador y el denominador. El cociente de estos dos sumas simplificadas a una, dándonos una primera derivada de solo 5x. Lo que hace que la búsqueda de segunda derivada mucho más fácil que encontrar la primera derivada. La segunda derivada es igual a la derivada de 5 secantes x, que es 5 secante x veces tangente x. Espero que hayas encontrado esto útil.